Í dag, þriðjudaginn 15. janúar, eru 10 ár liðin frá því að hagsmunasamtök heimilanna voru stofnuð eftir hrunið og þau eru komin hingað til mín, Ásthildur Lóa Þórsdóttir sem formaður í dag og Vilhjálmur Bjarnason varaformaður, velkomin. Takk fyrir. Það kannski ekki allir sem sáu fyrir sér að þessi samtök myndu endast svona lengi og þið eru með blendna tilfinningar, ég veit það. Já, já. Á þessum afmælisdegi. Já, já. Það hérna... Þá að vera hægt að fagna afmælum en eins og við höfum oft sagt, við eigum ekki þurfa að vera til. Mm-hmm. Og það að þessi barátta skuli hafa tekið 10 ár og að sigur skuli ekki vera unnin, að við skulum ennþá vera að berjast fyrir því að lögbundin réttindi neytenda séu virst. Ja. Það er eiginlega bara mjög sorglegt. Tölum sigurinn hvað það er rétt á eftir en hvað hefur áunnist? Áhunnist hefur í það sem hefur áhunnist myndi ég segja væri kannski að umræðan er loksins núna eftir þessi 10 ár komin á það stig að það er ja, eiginlega allir fættan átt að segja á því að það er eitthvað mikið að á Íslandi. Hvað nákvæmlega er að, það kannski getur maður ekki sagt, það er svo margt en það er, minna við höfum verið að benda bara í gegnum tíðina bara á sem sagt fátækt, minna fólk getur ekki lifað að launanum sínum, ja. Við höfum verið að benda það alveg frá upphafi, við höfum verið að benda á vexti, verðtryggingu, bara stjórnkerfi, dómskerfi, það er svo margt sem að er að umræðan það að það þurfi að laga hlutina, það er það sem að við svona höfum kannski, ja, við getum sagt að séu kannski mesti sigurinn okkar hingað til. Að koma þess á dagskrá? Já, kannski. Að þora að koma þess á dagskrá já, og já. Að þetta sé komið á dagskrá. Þið sjáum nú bara umræðan til þeim í sinni verkalýðsfélögunum. Hún snýst þetta núna, að fólki get ekki lifað á laununum sínum, að hérna hár kostnaður við að lifa bæði vegna húsnæðisliðar og annað, vegna vaxta og verðtryggingar. Það má nú benda það að Ragnar Þór Ingólfsson til dæmis, hann búinn að vera með okkur í hagsmunasamtökunum eiginlega alveg frá upphafi, var einn af stofnendum þar. Já. En nú er verkalýðshreyfingin svona búinn að grípa þennan kyndil, en þið eruð ennþá að og langt í frá hætt að láta reyna til dæmis fyrir dómstólum um ýmis mál. Það sem er núna í gangi, Ásthildur, það er mál sem að þið hafi vísað til Mannréttindadómstóls, dómstóls Evrópu, ekki satt? Já. Hvaða mál er það? Það snýst nú svona miklu leiti það að hvernig farið var með gengis eða snýst það hvernig farið var með gengis lánahópin eftir hrun. Það sem að lögvarin réttindi þeirra voru bara, já, þeir voru bara hunsuð. Það er bannað að breyta samningum neytenda í óhag eftir undirritun. Það er bara bannað að gera nokkra breytingar á samningum neytenda í óhag og það var samt gert og það var bara gert svona, tekin svona einhver ákvörðun. Það er löng saga á bakvið þetta, það var tekin ákvörðuninn í stjórnkerfinu, hún er alveg rakin til Steingríms J. Sigfússonar, þáverandi fjármálaráðherra og síðan sem sagt bara fer þetta í gegnum allt kerfið og í gegnum dómskerfi líka bara ákvörðun sem var tekin það að ef að þessi lán eru þau dæmd ólögmætt sem það var gert, að þá eru þau sett á þau seðlabankavextir og þetta bara má ekki. Það fer ekkert á milli mála. Það er það sem þið viljið að Mannréttindadómstóllinn taki þá afstöðu til. Já. Og fá þá úr því skorið þar því að þið hafi ekki náð eyrum þá dómstóla hér með þetta. Nei, dómstólar hér, ég verð nú bara að segja að við höfum bara orðið afskaplega litla trú á íslensku dómskerfi. Já. Það er eins og það vinni í því að, já ég veit ekki hvað maður að segja, bara að verja kerfið, að verja það sem að það hefur verið gert, að verja fjármálakerfið, að verja þetta status quo sem að, já ef svo maður að segja verkalýðshreyfingin svo núna og margir fleiri eru að berjast gegn. Já, en er málstaðurinn svona veikur? Málstaður heimilanna? Nei, ég vil meina það að hann sé það ekki, við eigum heimurinn allt okkar með, við höfum lögin okkar með, við höfum stjórnarskrána okkar með, við höfum réttlætið bara okkar megin, við höfum bara ekki peningan og völdin. Nei. Það er það sem við höfum ekki og svo náttúrulega þegar að þetta er gert að einkamáli hjá hverjum og einum, þá er ofboðslega erfitt fyrir hvern og einn að rísa upp og þurfa að takast á við þetta massífa bákn sem er fyrir framan. Já, þið komið það svolítið til skjalana þar. Já. Og náttúrulega eins og með þetta núna síðast með Mannréttindadómstólinn. Já, sko þar auk hér við náttúrulega ennþá með verðtryggingamálið okkar fyrir dómum og það er fyrir hérna heima og það ef við náum ekki réttri niðurstöðu í það þá verðum við náttúrulega að fara með það út. Hvernig er það vaxið? Rifjað upp sko, okkur stuðlega? Verðtryggingin var í sjálfu sér ólöglega hérna útfærð á lánum heimilanna. En það er saman með það eins og annað, dómskerfið hefur ekki viljað dæma það eftir lögum.
og bara réttindum eða stjórnarskrá. Hvað ólöglegt við þau? Það var ekki rétt kynnt fyrir fólki. Hvernig verðtryggingin færi þess að 26 milljónir króna lán sem átti alltaf að borga allt upp í 560 milljónir fyrir tilbaka. Þetta var ekki kynnt fyrir fólki og rétt og löglega og við vildum alltaf að þetta tekið þess að þess að nú vorum við að reyna að fá dóma á þetta áður en að bönkunum eru stiftu upp, Já. Áður en þeir eru lyft að stifta hagnaði út á milli þess að kröfu hafa. En núna þetta komið þannig að ríkið, sko annarkvort það þannig að Hæstiréttur hafði vitlaust fyrir sér í þessu máli eða þá að hérna hvað var aftur hérna ríkið alþingi sem alþingi já fyrirgeðu þetta datt alveg að hugsa eitthvað annað sko annaðhvort þannig en að alþingi innleiddi ekki lögin rétt eða þá að Hæstiréttur dæmdi ekki eftir lögunum sem eru innleidd það er grafalvarlegt mál og nú er það þannig en þetta bara orðið gaffall sem við erum búin að setja á þá og þeir geta ekki dæmt nema annaðhvort veginn annaðhvort er það sem sagt alþingi sem innleiddi ekki rétt lögin eða þá að Hæstiréttur sem dæmdi ekki rétt eftir lögunum sem voru þá innleidd rétt og þá ríki voru skaðabótaskyld sem við ætlum okkur aldrei, við ætlum okkur alltaf að sem sagt, þetta færi af hagnaði bankana áður en hrækamennir sem að fengu skuldir heimilina á hrakfirði gætu skipt þeim hagnað á milli sín. En hver þá staða núna? Er þá að koma út úr þessu hjá Hæstarétti? Nei, þetta er bara hérastómar aftur. Þetta er bara hérastómar aftur. Ég við erum búin að fara svona margar hringi, menn málið er það eins og ég hef svo sagt áður, það er búið að gera svo mikið að mistökum inn í dómskerfinu, inn í bara réttakerfinu, inn í hérna bara stjórnkerfinu, að ef þeir ætla að fara að gera eitthvað rétt núna, að þá þurfa að viðurkenna allt sem hafa verið gert hingað til, hafa verið vitlaust, eins og ástæðulega voru að benda á þann með gengislánin. Þú veist, það er ólöglegt að setja seðlabankavexti í staðinn þegar að banki gerir eitthvað ólöglegt. Breyta eftir á neytanda í óhag. Já. Og þetta snerist alltaf að hérna, þessi dómar sýndist okkur að gera þá sem voru með verðtryggðulánin ekki reiða út í sem sagt með því að ef að gengislánin hefur verið leiðrétt þannig að þeir væru bara með 1% vexti enga verðtryggingu þá hefði náttúrulega allt verið brjálað verðtryggingamegin þar sem að 90% fólk sem var með verðtryggðulán þá var þeir eru brjálaðir og staðan fyrir til þess að varna því að þeir eru brjálaðir og kannski eru fara að taka þá á verðtryggingunni þá voru bara þeir sem voru með gengistryggðulánin bara settir í sama hóp. Já. Sko, og sem er ólulegt. Já. Það hérna, það var nú þessi leiðrétting, svo kallaða, sem var gerð gagnvart heimilunum. Hvaða leiðrétting? Hvar kemur hún inn í þetta, þar sko, sem að fólk fekk nú einhverja niðurfellinga? Hvað varðar gengistryggðulánin, þá voru engar niðurfellingar gerðar þar. Það sem að gerðist var að sem sagt, ef við tökum bara dæmi 30 milljón krónur lán, að þá við hrunið þá fór það upp í kannski 74 eða 5 milljónir. Það var ólöglegt, það mátti ekki. Síðan fellur dómurum að, hérna, að þetta sé ólöglegt, þannig að þau sem sagt, í rauninni lækka niður í 30 milljónir aftur. Já. Það er löglegt, já. Það er það sem átti að gerast. Nema þá fyrir ganga allir þessi farsi sem að fer svo í það að Hæstiréttur dæmi semst seðlabankavexti, semst hann dæmir vextina í hérna lánunum ólöglega með einhverjum orðum um órjúfanlega tenging á milli gengistryggingar og vaxta sem er hvergi til nema í hugarheimi Hæstaréttar. En þeir eru að fella það út til þess að geta komið inn með einhverja, til þess að geta beitt vaxtalögum það sem segir ef að gleymist að tilgreina vexti í samningi, þá eigi að miða við lægstu seðlabankavexti. Og það var vextir, það sem var gert við gengislánin. Það var það sem var gert við gengislánin, en þarna voru vextir. Þeir voru skýrt tilgreindir í öllum þessum samningum, þannig að þeir máttu ekki gera þetta. Síðan sem þeir eru sett þessi Árnapáslög og allt það, þannig að þá fóru þessi lán sem að kannski eins og ég segi 30 milljón krónur lán, þá fóru það kannski upp í 45. Já, já. Það er ekki lækkun, en það var kynnt fyrir fólki sem lækkun. Já, frá 74 kannski niður í. Þetta sem var 75 miljónir, það var aldrei leyfilegt. Nei. Þannig að þetta er leiðréttingin sem að fólk á að hafa fengið. En er sko, hérna, þið talið náttúrulega eins og sko þekkingin, sérfræði þekkingin, sé ekki til staðar innan dómstólana? Ég held að sem er bara hunsun. Ég held að þetta sé, sko, ég held bara því miður að dómstólar þetta þeir ganga bara erinda. Því miður. Það er náttúrulega rosalega ásökun. Það er bara mjög, já ég veit það, en eins og þú sagðir áðan, ég meina það er mjög alvarlegt ef að dómstóla dæmi ekki eftir lögum. Já, alls staðar í Evrópu er neytendarétturinn settur ofar
öðru. Það er að segja, bankar komast ekkit fram hjá neytendaréttinu nokkuð stær í Evrópu. En hér bara látið eins og hann sé, ég veit ekki eitthvað hann og brauð, sem að megi bara svona henda til liðar. Það var náttúrulega líka þannig en að við erum að eiga við, menna við erum sjálfboðaliðar. Við erum búin að vinna í þessu sjálfboðaliðastarfi í 10 ár, þú veist, með engin laun. Hjálpa fólki út allt, talandi um sjálfsmörð, missa allt sitt, stílnaði og bara í örvilnum. Þetta það sem við höfum verið að gera sem sagt í sjálfboðavinnu á meðan bankarnir eru með sko 20 og 100 lögfræðinga á sínu snærum alla peninga landsins á bakvið sem hafa verið að taka af heimilunum 700 milljarða og á meðan eru við að berjast við þetta en þetta var pólitísk og stjórnmálaleg og kerfisleg ákvörðun að gera þetta á þennan veg því miður en þetta jafn ólöglegt fyrir því. En ég meina hverjum er í óhag að leiðrétta hlut heimilanna? Það er kannski mjög... Þeim sem eiga bankana og peningana og lónasjóðuna og fengu skuldirnar okkur á 1-10%. Það er þeim mjög mikið óhag að það er gert á annan hátt heldur þetta. Sko, það sem er náttúrulega málið er að löga eins og, um hluti eins og neytendarétt eða stjórnarskráin eða stjórnarskrávarin réttindi, þau eru sett. Sko, þau í rauninni hafa engin sérstök áhrif á okkur í þegar allt er í lagi. Ja. Þá engin að velta þessum réttindum fyrir sig. Ef allt hefði bara verið gert eðlilega með þessi lán, þá hefði engin farið að velta fyrir sig neytendarétti eða stjórnarskrávarin eignarétti. En þetta er sett til þess að það sé ekki hægt að gera svona þegar kannski freistingin fyrir þá sterku aðilana eins og til dæmis þá stjórnvöld eða bankana til þess að brjóta á þeim sem minni máttar eru er sterk. Þeir geta ekki, þarna bara fjallu íslensk stjórnvöld á prófinu bara algjörlega. Já. Þið heyrðu það kannski mikið þegar voru að falla dómandunum gengistanum og verðtöðlanum og allt þetta að stjórnarskram var en réttindi fjármálastofnana væri svo mikil og hérna við höfum verið að minna á það að stjórnarskráin ekki samin til venda bönkum eða fyrirtækjum. Stjórnarskráin er sett og samin til þess að venda einstaklinga og heimili. Já, en hver er að segja að þetta var notað í mörgum dómum og í alls konar viðtölum við stjórnmálamenn þeir þorðu ekki að sögðu þeir að fara aðra leiðir því að stjórnarskráin væri réttur fjármálafyrirtækjanna væri svo mikið. Og eignar réttur fjármálafyrirtækjanna væri það mikið. En hvaða eignir var að ræða? Það voru eignir heimilanna og eignir fólksins í landinu. Það voru að taka þær af eignir fólksins af fólkinu og afhenda það bönkum og fjármálastofnunum og rækumum. En það stendur talað að lífeyrissjóðarnir séu með stóri fjármagnseigendur sem að eru þá hluti af þessu og það er náttúrulega peningarnir okkar. Lífeyrissjóðarnir koma ekkert inn í þetta per se. Meina þeir töpuðu náttúrulega 600 milljarðum í hruninu en þeir eru ekki skaðvaldur í þessu dæmi per se. Þeir voru ekki að kaupa kröfur og eignast heimili landsmanna. Hafiði trú á því ennþá að þið getið fengið sigraði þessum málum? Við höfum trú á því vegna þess að við verðum að hafa trú á því. Það er nú kannski... Og hvernig getur maður haldið í trúna í svona langan tíma og ekki gengur kannski betur en? Hvers skipti sem að ég allavega sest niður og skrifa eitthvað eða gera eitthvað, þá ég sit alltaf að hugsa af hverju þarf ég að vera að berjast ennþá? Vegna þess að þetta er alveg kristaltært. Þetta er ekkit, það er engin mörg vafaatriði þessu sem eru gegn okkur, þau eru bara hreinlega valla til. Þannig að jú, ég hef trú á þessu, en það þarf hins vegar, þetta er hins vegar orðið náttúrulega kannski örlítið flóknara mál en það hefði verið að þetta hefði bara verið gert eins og átt að gera frá upphafi. Þess vegna erum við að byggja þessa rannsóknarskýrslu heimilanna og það er alveg stór mál að hún verði gerð. Vegna þess að það þarf, í grunninn þarf eiginlega bara fara yfir það og skoða það hvernig það gat gerst að í rauninni framkvæmdavaldið, dómsvaldið og löggjafavaldið ásamt öllu bara embættismannakerfinu einhvern veginn bara tæki sér saman það að brjóta á langþegum og það væri bara svona litið á það sem, ég veit ekki, það er nú út að ensku nota orðið collateral damage, hvað ásættanlegu fórnarkostnaður, að það, þú veist, að hafa 15% sem sagt, landsmanna hafa glata heimilin sínu frá hrunni. Og ég gerði það nú ekkert tímann að ganni mínu að skoða hversu margir hefur glata heimilin sínum í London í stríðinu. Og það er svo sem er erfitt að finna tölur það, en það voru þó tölur að 70.000 hús hefðu eyðilagst í London í öllum þessum loftarásum, verið algjörlega eyðilögð, 70.000 hús. Það eru 3%
Semst, og ef við miðum við semst, að það hefur verið þrír, semst, af, nei, fjórar hverju heimili. Já, já, sem að það mist heimili sinni. Já, sem að mist heimili sinni, þessi 70.000. Hús hurfi nú samt ekki hér. Nei, en það eru 3%. Hér erum við að tala það er ekki búið að vera stríð, það er ekki búið að vera náttúruhamfarir, samt það var 15% Íslendinga mist heimili sinni frá hruni. Þetta er eins og allur Kópavogur og helmingurinn að Garðabæ. Efnahagshrun, toppar stríð. Já, já og efnahagshrun og það sem að lánin voru ólögleg, bæði gengislánin og verðtöðulánin, samt missa heimilin, sem sagt, heimili sín og meðan bankarnir græða 700 milljarða á þessum heimilum. Þannig að rannsóknarskýrsla heimilana, hún þarf að koma, hún þarf að vera vel gerð. Og rannsóknarskýrsla Alþingis. Af hverju ekki búið að gera þessa skýrslu? Það út af hverju, við getum bara að spurt okkur að því, af hverju ekki búið að gera hana? Það svo margir svo hrættir við að þegar hún kemur og verður almennilega unnin, að þá leiði hún í ljós það sem búið að gerast. Það sem búið að gerast er, eins og við höfum verið að tala og Ásta og ég hef búin að tala núna, það búið að gera svo margt ólöglegt, það búið að gera svo margt sem er vafaatriðum, það búið að gera svo margt sem er búið að skapa svo mikla... Þannig það bara skaðabætur og allt þetta. Já, þetta bara, þetta ekkert smáraði sem er verið að fjallum hérna. Já, vistu, minna, þið hafið samt trú að þetta verði gert. Við höfum fulla trú, ég er búin að vera þessi núna 10 ár, ég gest aldrei, ég get lofað því. Það má mér alveg sama hvaðan gott kemur. Ef þessi ríkisstjórn gerir eitthvað viti, þá var það bara hið besta mál. Það stjórnarsáttmálarnir undanfarðan hafa verið alveg ágættir, en þeir hafa ekki staðið við þá. En ég hef sagt alveg bara, og ég segi það alveg hygglust við stjórnmálamenn, sá stjórnmálaflokkur sem að mun gera eitthvað í þessu fyrir heiminn landinu, hann verður staðst upp stjórnmálaflokkur landsins til frambúðar ef hann þorir. Já. Þetta mjög einfalt. Það alveg sama hvað sem stjórnmálaflokkur heitir. Bara ef hann færi þessar rannsóknarskýrslu, þorir að taka á þessum málum, horfast í augu við það sem hann er búið að gera, að þá verður sá stjórnmálaflokkur staðst upp flokkur landsins. Já, og það bara, hver vill verða það? Já, þið segir nokkuð, 10 ár liðin síðan að hagsmunasamtökin voru stofnuð og þið eruð enn að. Skulum sjá hvernig það fer fyrir mannréttinda dómstólnum og héraðsdómi að sjálfsögðu aftur komið í þann hring en það var gott að fá ykkur hringar Ásthildur Lóa Þórsdóttir formaður og Vilhjálmur Bjarnason varaformaður hagsmunasamtakanna. Takk fyrir. Takk fyrir. En næst Margrét Marteinsdóttir sem fær til sín Guðna Elísson prófessor og í lokin eru það ritstjórarnir með Sigmundi Erni hann fær til sín góða gesti að vanda. En næst stuttar auglýsingar.